Bencana angin puting beliung disertai hujan deras menyapu 6 desa di Kabupaten Demak. Selain mengakibatkan 1 orang meninggal dunia, atas nama Mas Kurin, warga desa Seriwulan Demak juga merusak pemukiman warga, menumbangkan sejumlah pohon, papan reklame, serta merusak atap gedung sekolah. Bencana angin puting beliung juga merusak los Pasar Sayung yang baru saja dibangun serta sarana publik. Sebanyak 24 desa tersebar di 9 kecamatan di Klaten terdampak kerusakan akibat angin ribut. Selain banyaknya pohon tumbang, angin ribut juga merusak sejumlah bangunan dan papan reklame. Puluhan relawan dan warga melakukan penanganan sejumlah pohon tumbang yang menghalangi akses jalan. Menurut warga, angin ribut diawali awan gelap disusul hujan deras. Hingga kini, BPBD masih mendata kerusakan dan kerugian. Bencana angin ribut di Klaten ini tidak menimbulkan korban jiwa.